Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí báiyain ókkol beggún bála asón. Allah taala onoráre bála rakók. Beggúnoré Ramadanul Mubarak, ahlan wa sahlan. Pobitro uggwá mac, ze macor mazé Allah taala rohomot, magfirat, mustakbelor cinta bábnare sámne rakíyore cúndor gorí solon. Romozan mac ibá óilde ki nizor hástire mithái don, no háiyore, ufac tákiyore, kibábe sola foribó de endilla uggwá dik nirdecona goré de endilla uggwá mac. Mac ibár mazé Allar fokkóttu especial añárar zibá kitab Kuran Majid asé, ibáre ki goijjíl, nazil goijjíl. E hotálla báiyain, pobitro uggwá macor mazé onorálloi kissú hotá hoibólla bóliyore aiccí. Hás gorí dua goríban. Mani, yián zanor ekkán wojá óilde ki, añár sámnor mikká zoto añçer, eto añár hañsé yiánoré Allah taala successful gorí der. Alhamdulillah. Ar kissú báiyain de galali gorér, no buzér de yiánolla. Allah taala taráre sóhi buz dan goríbar toufik dan gorouk. Bicí important ekkán hotá, ze hotágan hámaka koumottú zana foribó, buza foribó, sámnor mustakbolot ki ówa foribó de no foribó de endilla ekkán ziníc. Sorboprotom añára ki? Añára ehón hoçé aiyóre tákir? Añáráttu kiyólla añárar dec sáriyoré añáráttu oinno ekkán decór mazé aá foijjé? Añárar hon culture ókkolor haróne, hon ideology r haróne, honnánor mazé añára búl goijjí? Ín beggín hoitó sailé ódode kissú báiyaindór attack or uore fori zagói, étolla bóliyore e hotágan hoiyúm báiyaindóre. Yián óilde ki bicí important ziníc, tohón ki gorá foribó? Añára tó bicí long time ekkán cómoi ki óigiyoi, otibahito óigiyoi. Bicí long time cómoi giyói añáráttu. For example, Arkanor zominor mazé bidecí kissú manúic ókkol zaiyóre añáráre genocide goijjíl, endilla ekkán zinícoré tulí dóijjil, óilde ki Kofi Annan bóli hoiyóre. Kofi Annan genocide or mamala yiánoré saibólla zettá aibár ekkán niyot goijjé, yár agottú óite endilla ekkán problem ói zaibó de yiánolla bóliyore Bormar government e yián ki goijjé, sinta fikir goríyore, sinta fikir mor bútottu uggwá group tuille, ze group or haróne añáráre ziyán genocide goijjé, añára genocide or mamala mazé first class first óiye de yiánolla, añára bisar faiyum de, justice faiyum de yiánolla bóliyore añáráre ki goijjé? Añárar koumor bútottu kissú manúic tuliyore endilla giya goríyore, ókkol goríyore, hotá bicí lomba ói zaitó fare. Ibá ezette ziníc yiánoré sek mazé 9 October gótona ekkán gótai diyé, yár age óite dóriyore. Gótona yián, gótonar kiyólla gótaiye, har maddóme gótaiye, onorár hañsé yián gura esposto asé. Ótolla yián koume buzíyo no fare, koume buzíbar moto eddur Allah taala taráre, añárar koumoré hásti, meda hom diyé somboboto. Kiyá? Yián gome hoilé mottor ikká zaga añárar koum. No, yiánottú baró yián gome hoilé ikká zagói. Kintu añárar koume ziyán gom asé ziníc yiánor ikká no zaiyóre, ziyán háraf zaga asé yiánoré bicí prodanno diyé. Étolla bóli añárar koum bicí hostot fori giyói. Zemon ki, zar maddóme honódin Arkan fana on sára, Arkan dóngco on sára, mosjid modorasa tala maron sára, yiánoré cúndor gorí solibó de endilla ziníc yiánor mazé onorá ki no don. Ze manúiccún bála accíl, únoré ikká focus no don. Bolke onorá zulum goijjón, bibinno dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyóre taráre, koum ókkolore, zun Arkanor zominor mazé dhúkiyóre, Islamoré basaibólla, dinoré basaibólla, mozlumoré zulumottu basaibólla bóliyore góillil de endilla manúicoré onorá dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyóre taráre cóhid gorí felaiyón. Kintu onorá fottékkán fodokképor mazé ki óiye, háraf ziyán ziníc asé yíanoré bicí, Kintu onorá mone goijjón itarai bálai goríbo. Kintu koumor bútore ítara endilla uggúa focus loiyóre dhúikke, ze focus taráttu koumottú hámaká taráre ki gorá foribó? Etteba gorá foribó. Ítara aiyé ham goríbo en hoiyóre endilla ekkán onorár mogosor mazé, memorir mazé dhúkai diyé. Ziyánor duara onorá yó zodi ducí, mozlum koum ó zodi ducí, kiyólla onorá saiz no sútiyóre endilla uggúa manúicoré ki goijjón? Endilla uggúa partiré, munazzamare onorá basi loiyón. Ziyánor harone añáráttu aziya aró ho bosór endilla guzori zagói foriyán no zani. Toi ín aró bout lomba hotá ókkol aibó. Éçe kissú alem ulama ókkole, muhaddes, mufti ókkole ziníc yían goré. Ítarar hotá onuzayi no sole, kintu ei manúiccúnore ki goijjé? Dhoilla boilla elzam ókkol diyóre, háitte maijjé, katel wagaira, kotol wagaira ókkol goijjé. Yían prescription hattú loiyé? Min Aung Hlaing-ottú loiyé. Ótolla añár koumottú bicí ziníc yíanoré buzá foribó. Ehón cómoi aiccé, bicí cómoi guzori giyé goi. 9 Októbor góthona gorí felaiyé, ín búl óiye buli hoiyóre, kintu añáráttu ki gorón aiccé? Añárar Rohingyar nojuwan ókkol, activities ókkol zeduggún Rohingya kemfor mazé aiccé, kún hára ferikká no zaiyóre, ítarar prescription, Myanmaror governmentor prescriptionoré use no goríyóre zodi yían goittá buli óre azi añára sófol kam óitam. Zeduggún fuain nojuwan ókkol asé, 30 óite 35, 16, 17 bosór óite dóriyoré, fuain beggúnoré zodi añára 8 bosór zodi training ditam, aijja añára mukammel goríyoré añára Arkan hóde yíanoré fai felaitam. Arkanoré faitam de yían bilkúl sóhi. Kintu añárar koumottú ítara zulúm háiye en hoiyóre, zulúmor giya yíanoré issue goríyoré, sámne rakíyoré, lokof yíanoré, Arkanor mozlum en hoiyóre. Kintu añárar koumoré bebsá banijjo goijjé, koumoré sámne rakíyoré lak lak, kuthi kuthi, biliyon miliyon tiya hamaiyé. Tóile báiyain, yíanor duara añára aijjó foijjonto sífir zibá hoó, ekdóm cúnno ekkán zagar mazé aiyóre tíya giyé goi. Tóile aññí yían hoitó saiyum, aziya Romodánul Mubarak aigiyói añárar sámnoddí. Háliya cúkkurbar, cónibaror raitor mazé cómboboto añára ruza rakíyum, incáallah, Allah taala añáráre toufik dile. Tobe aññí ziníc yíanor hotá hoibólla saidde báiyain, ar kissú, ar uggúa duwa tonzim uiththé de ki, uggúa guli fúille mottor duror mazé dhúko goi, unduror gatot dhúko fán. Islami Mahaz zibá asé íba yó endilla. Tarfore zaiyóre ar uggúa zibá ki asé, ki hoó de, ARA zibá uiththé, tarár ekkán lokof lagi giyói, yaba tabletor giya goré de ítara. Endilla bebsá banijjo yían thík raká foré. Tará ikká lagi giyói. Kintu kissú kissú nojuwan ókkolóre tará tiañ foicá diyóre Rohingya kemfor mazé crime ókkol gorár. Tó báiyain, añár loi honikka loi ducmoni nái, kintu kaziya yían kiyólla huá foré de, onoráre soseton huá foribó onoráttu. Rohingya kemfor mazé ze manúiccún asón onorá, hosto failé onorá faiban de. Aziya añár bútore ekkán boro dóronor ekkán problem maincé sabai dibolla sinta gorér. Yían aileyó, tarfore onorá soseton on, onorá gúmottú uçón. Onorá gúmottú uçíyoré cúndor goríyoré kibábe ekkán strong gorí añáráttu toiri ówa foré, 1 bosór óit fare, 2 bosór óit fare. Endilla strong ekkán toiri goríyoré añáráttu sámnor mumikká zaa foribó. Añárar Arkan hóde yíanoré honikkáye loi di no faribó. Duniyait iyáttu manúic beggún zait faribó de. Kintu honikkáye special power diyoré loi di no faribó. Tóile power yían añáráttu loiyóre dahá foribó. Añáráttu activities óiyoré dahá foribó ziníc yían. Fura duniyairé. Zemon ki Filistinor mamela ziyán asé, ítarar zun nojuwan ókkol asé Arkanor, Filistinor zominor mazé tará zete fight cúru goijjé, maramari ókkol cúru goijjé. Ehón tará cúdu ekmatro ilallah, cúdu tarár zominolla, hubbun wotanolla buli óre tarár Kudus ziyán asé, Mosjidul Aqsa, yíanoré tará dóri rakíbolla buli, yían musolmanor ekkán kebla, fottóm kebla buli, yíanoré fottóm kebla buli hoó. Yíanoré sámnor mikká loi zaibolla buli óre, yíanoré dóri rakíbolla buli tará mosjid ziyán tala maribólla sinta goijjé Israil ókkole. Yíanoré thíka rakíbolla buli tará jihad gorí giyé cúdu ekmatro liwajihillar uore. Tóile añárar zeduggún tonzim wagaira ókkol boinné, tarár ek ekkán ek ek dhilla hádof. Uggúa tonzimor hádof de ki de, koumoré Arkanor zominottú keéngorí bair goríbo, dhoilla bodhoilla bahana diyoré. Ar uggúa tonzimor giya de ki de, keéngorí koumoré matá besiyoré thiañ háibo. Ar uggúa tonzimor obosta de ki de, kibábe tará bebsá banijjo goríbo, oboido bebsá ókkol. Inor uore fori giyé añárar koum. Ehón koum zaibo hoóñikka. Tóile yíanoré sámnor mikká ano. Tóile ar uggúa party asé, ki hoó de, 1982 óite boi táikke buli hoiyóre onorá ziyán ekkán elzam dor. Tobe ítara kiyólla boi táikke? Ar Arkanor zobinor mazé keén goille keén óibo de yían, ar hon party uwá dhúkiyóre ki goijjé de yían sompunno tará beggín deikké. Dekónor fore koumor bútore ekkán boro dóronor problem no aiyé de endilla ekkán obosta clear goijjé. E hotálla báiyain, onoráttu buzá foribó, onoráttu buzíyore sámnor mumikká mustakbalolla sinta bábna gorá foribó. Añáráttu inolla buli ore añçi za foribó. E hotálla ehón añárar main cómoi óilde ki, ziyán trading wagaira ókkol asé, yíanor mazé fostuti lon, yíanor mazé fostuti loiyóre, hattú field asé, fieldot zaiyóre nojuwan zeduggún fuain asé, beggúnottu bóbiccot, in future, ki gorá foribó de, cokto goríyore tíaiyóre ham gorá foribó. Ar fottékgua górottu training loit fare de endilla ekkán onorá maa baf ókkolore don. Kiyólla ek cómoi zaiyóre onorá bicí afsús goríban. Añára kiyólla añárar uggúa fuaré foijjonto training no diyé en hoiyóre. E hotálla ar zará 1982 óite boi táikke buli hoiyóre ziyán ekkán onorá elzam don, yían onorá ekká góronor bútore zaiyóre soón goi. No saiyóre onorá ziyán onorár koumor sámnoddi ziyán ekkán sugóre bondi gorí diyon. Yíanottú oboicói onoráttu sámnor mikká za foribó. Añárar ekkán mustakbol asé, añárar ekkán bóbiccot asé, añárar koumor generationor ekkán ki asé. Aijja añárar koum beggún búli zargói. Nizor wotón honnán, yíanottú búli zargói. Añáráttu ki gorá foribó de yían búli zargói. Kiyólla? Dhoilla bodhoilla crime or mazé fori giyé de haróne. Aró bistarito hotá hoibólla mone accíl, but ehón dua goríban, onoráttu dua sai, Allah taala mozlumor duaré bóle bicí kobul goré. Toi 1982, prai 42 bosór, 45 bosór, RSO zibá tonzim asé, zibá boi táikke buli hoiyóre koumor matár mogosor mazé endilla ekkán ziníc dhúkai diyé. Honnúne dhúkai diyé? Zune koumoré zulúm goijjé dode. Zulúm goríyoré aziya koumoré kiyót ainné? Ruáingga kempor háizor mazé, Bangladecór háizor mazé gúm niyar. Endilla manúic ókkole añárar koum, zibá obuz koum asé, koumoré endilla ekkán knowledge dhúkai diyé, ze knowledge sánor haróne sámnor mikká zoonnan mustakbolor mazé bicí ki ói zargói. Kiyólla yían óilde ki, bicí báfiyoré goijjé yían Mog Bormáye. Ruáinggar óile keéngoríyoré kéla foribó de yían. Tóile añár hañstú ekkán prosno, Ruáinggaré, fura Ruáinggar ekkán prosno. Juab onorár hañsé táibo incáalla. Acá gorí faiyúm. RSO walaye 1982 óite dhúkiyoré, bená gorí óite dóriyoré, onoráre Ruáingga kempor mazé háizor mazé ainné de, eso eçe thúc thac goríyoré endilla honó evidence ókkol onorár hañsé asé kiná? Ar ítara koumoré sórasóri guli maijjé de endilla honó 9 Oktoboror age endilla honó itihas asé kiná? Añár sombobóto añár nozdikor mazé aññí honó itihas endilla lon no fai. Ítara boi táikto buli hoiyóre ziyán ekkán onorá elzam dor, yían onorá bicí búl gorón. Ítara boi tákiyóre homaz kom ítara fous tóri goijjé koumolla, zatilla. Onorá goniyóre soón goiyín. Ebbere ze macor mazé tará kela gasot giya háiyóre 2012 salor oi thaimor mazé kiccú no accíl. Taráttu hána no accíl, taráttu dhoilla bodhoilla tonkisor mazé fori giyíl goi. E sular mazé foijjonto tará Arkanor zominottú dawat diyóre alem ulama kissú manúic ókkolore aníyore training wagaira ókkol dil, mac, 2 mac, 2.5 mac, 1 mac. Ze zeddúr fare, tará zeddúr cómoi faiye. Toi endilla uggwá partyre onorá lati maron de, ziníc yián bicí búl goron folla. Aijja onorá fottékkán zagar mazé zaiyóre onorá ki goijjón? Búl goijjón, búl goron onorá. Zaga zaga aijjó foijjonto onorá búl goron, aijjó foijjonto onorá gúmottú no uçon. Toi ziníc yiánor buzá foribó, eçé hone kélar de yián. ARSA, Islami Mahaz, ARA dhúkile Arkanor zobinor mazé ki hoó de tará añce aró. Kintu RSO hoilé motto aijjó foijjonto atonko. Kiyólla? RSOr mair hóraf. Ítara asól hákikotor uore taráre dóngco goríbolla dhoilla bodhoilla party ókkol uththíl. Hátta ki Mog Bormá de Moge zaiyóre maijjíl ítarare, kintu ki tará ki gorí no fare? Joylaf gorí no fare. RSO yó de tarare aró tin dobol gorí mari giyé, endilla itihas añár hañsé asé. Toi endilla uggwá party re onorá ze party óiye onorár faida baade onorár hóti no goré. Tóile one sinta gorón, onorá Arkanor zominottú hon party óiye Rohingya kemfor mazé onorá ainné. Hon party óiye yaba tabletor bebsá gorér, ba hon party óiye hondilla gorér, onorár hañsé beggín subut onorár hañsé. Kintu onoráre ódde matát át bulai di diyóre, át bulai di diyóre, ziyán ekkán goríbolla sair, yíanor mazé borbadi sára onorá faida hásil gorí no faribán, no faribán. Hétolla añár koumottú soceton ówa foribó. Fottek górottú 12-14 lak manúic aijja Rohingya kemfor mazé asé. Tóile ettú fottek górottú ki gorón onorá? Nojuwan ókkol bair gorí diyóre, training no gorí ókkol loiyóre, training no gorí ókkol loiyóre, poripurno babe kibábe luwa foredde, bosór, 2 bosóror bútore endilla ekkán target gorón. Ar target cúdu ekkán bosór. Ítarattú boro boro field ókkol asé. Tóile zaga yíanor mazé zaiyóre onorá ki gorón? Onorá zaiyóre soón, zará endilla elzam ókkol don, onorá zaiyóre soón, zedukkún alem ulama ókkol asón, doktor, muhaddes, boro boro elomdar ókkol, tará yar bútore zaiyóre soón, ére beraitó soón onorá, hom az hom no faille. Tarfore onorá mittá elzam hoóde ziníc yían ar no diyon. Koumolla bout boro hóti ór. Aijja onorá mittá elzam di diyóre onorá nizorá nize, nizor théngor mazé ki maijjón de, onorá kuril maijjón de. Fura duniyai théi matedde Rohingyalla ekkán sul foriman foijjonto kissú loit faijjé né? No fare. Uitará Arkanor zominot gólibo, góille buli hoiyóre thus thas giyar mazé bicíttu ítarar bóbiccot lot faiyé de yían hoçé? Bac baganor mazé zaiyóre ibá hondilla guli marani. Yían ekkán jihad niki? Ére uggwá kuñir óddo nái, uggwá mucá óddo nái, ére zaga yíanor mazé. Onorár mogos ká endilla dulai gorí felaiyé. Onorár mogos endilla dulai ki óigiyoi, Allahu alam. Onoráre kiyór mohór maijjé? Ótolla báiyain, honíkkar hañsé bedabed no goríyore ehón ze party goríba gorógoi, kintu zattú field asé, tar fieldot zaiyóre, onorár fuaindóre training no gorí ókkol loiyóre poripurno babe uggwá mujahid, mordo mujahid toiri gorón. Noóile onorár fuaindóre thiañ di diyóre bibinno party ókkol Arkanor zominot dhúkai dibo, tará untí faida hásil goríbo, Mog Bormattú rasta thík gorí rakíbo tará bebsá banijjolla. Ín onoráttu buzá foribó. Ín onorá no buzón de ótolla aijja añárar koum endilla borbadir mazé fori giyé de. Aijja onorár fuaindóre dhoilla bodhoilla giyé ókkol diyóre Arkanor zominot dhúkai diyo, onorár fuain firi aiccé né? Firi no aiyé. Kiyólla? Tarár bútore poripurno ziyán jihador giya asé, kibábe fight gora foribó de, hon giyar uore fight goille ziti faribó de yían wafes añárar nojuwan ókkol Arkanor zominot firit faribó de yían, añárar musolman ókkol firit faribó de yían, mosjidor tala kúlit faribó de yían, endilla ekkán poripurno taráttu nái party ar dunottú. Tóile ze party uwattu ziníc yían asé, ítarar hañsé buzó, ítarar hañsé zaiyóre hañdó, añáráre training do, añáráre poripurno training diyóre añáráre uggwá juggotala manúic banai do hoiyóre tarár hañsé mojbur gorón onorá. Fura duniya gattú guzorit faribó de, ek ek activities ókkol bibinno dóron ham gorit faribó de, kintu main zagar mazé zaiyóre onorá successful no óiban. Añára successful no óiyum. Kiyólla? Arkanor zomin hoó de yíanor mazé rokto kúzer, asól blood hoó de yían kúzer. Zodi mosjidore tala maijjé de yían zodi kúlto mone hoó de óile, zo, fieldor mazé training dibolla zo. Zodi onorár maa boin ókkole, añárar maa boin ókkol rape zena goijjé de ínor bodola loito mone hoó de óile, tóile zaráttu field asé, taráttu training ókkol loiyóre prostut ó. Ze Mog Bormaye añáráre zulum goríyore, nijjaton nipiron goríyore, añárar decóttu añáráre bair gorí diyóre aijja Bangladecór mazé gúnniyar de, Haizor mazé gúnniyar de, ínor bodola loito mone hoó de óile, zaráttu math asé, field asé, training ókkol loibolla 5-6 mac zaiyóre, 1 bosór zaiyóre duñri aiyón goi. Tóile onorá mukammel óiyore Arkanor zominot dhúkonor sáte sáte ítarattu sári dite age foribó, incáallah. Ótolla báiyain ókkol, Romzanul Mubarok aigiyói, cómore ar bicí cómoi añára nosto gorí félaiyi. قطر على قطر إذا اتفقت، نهر على نهر إذا اجتمعت بحر. Time and tide wait for none. Cómoi hoó de yían honíkka lofokka no goré. Bicí lomba thaim añáráttu giyé goi. Zará Arkanor zominor mazé Arkan loi dibo buli hoiyóre góliyóre aijja 8 bosór, 9 bosór guzori zargói. Ítara ekkán kissú ar loit faijjé né? Loit no fare. E hotálla kiyólla loi no fare? Ítarattú duwá tinna thus thas gorí din loiyóre ki Arkan loit faribó na? Honódino no faribó. Arkan hoótte loit faribó? Beggún ettefakor tebilot aiyóre poripurno bábe añárattú mujahidor ziyán giya asé, Allar rastar mazé jihad goróde ziyán kuwot asé, yían loi, training wagaira ókkol loiyóre, sámnor mustakbolor mazé añárattú keéngorí za foredde, yían zodi goríyóre zadde óile, Arkanoré lot faiba, Arkanor kúcbu faiba, cúnar Arkan hoóde yíanoré lot faiba. Báiyain ókkol, cómoi bicí deri óigiyoi. Ze fuainnún aziya Ruáingga kemfor mazé bibinno dóronor kraim ókkolor mazé fori giyói, báiyain, onorár hañsé ekkán añár fokkóttu advice diyum aññí. Onorá bicí drutor sáte cómoire loss nogoríyóre, endilla añctuán boccór onorá nosto gorí felaiyón. Fansíke tháar mazé gaza wagaira ókkol manúicoré zulúm gorár mazé. Íinoré Allar hañsé touba goríyóre Romzan macor mazé ki gorón onorá? Ói zaga yíanor mazé zaiyóre training wagaira ókkol loon goi. Party íbaye onorálla doroza kúli raikké. Onorálla sob cómoi hámica doroza kúli raikké. Labbaik, aññí tuáñráre toiri gorí dim hoiyóre. Ótolla cómoire báiyain ókkol nosto nogoríyóre, bicí drutor sáte has yíanoré goró báiyain. Arkan añárar, añárar Arkane hañder. Añárar koborostánor mazé tará dhoilla bodhoilla ókkol gorédde endilla uddá asé. Tarár koborottú añárar musolman ókkol zun koborbaci óigiyoi, taráiyo añárálla, añárar ikká entezar gorér, wait gorér, bibinno azab ókkol solodde. Añárar koborot uore Mog bagi ókkolor, government ókkolor, foñsa Mogor theng foredde, ítara yían loi bóliyóre bicí ocánti gorér koboror mazé, tarár ruh bicí hañder. E hotálla báiyain, fottekkán bodola loibolla bóliyóre, añáráttu ehón sorboprotom training loonnan foroz ain óigiyoi ehón. 4000 tiañ, 5000 tiañ longi, gensi, ínolla bóliyóre onorá bibinno dhoilla bodhoilla zagar mazé onorá nodoijjón. Nizor zibonnare dóngco nogoijjón. Ze zibon, ze zibonná loiyóre Arkanor zobinot zai cóhid óile onorá cóhidor morjada faiban. Zeén goríyóre zaile Kuran hádise ki hoiyé, hon ain onuzayi zaile cóhidor morjada faiban, endilla ekkán ain loiyóre ki gorón? Onorá sámnor mumikká aron. Báiyain, tutar dhiyar mazé, foóiror mazé zaiyóre, Mogoré marir buli hoiyóre thus thas zibá goijjé, éçe zafani mas asé, foóiror mazé zafani mas óddo gaar mazé noforé bóle. Tarfor zaiyóre ki hoiyé? Gan atki giyói, atki giyói. Tar mane ki? Tuáñra Ruáingar party ókkol toóu suwa en hoiyóre ekkán, ya Moge óddo Mog Bormai añcér. Zattar has né, ín gorón. Allah taala koumoré sóhi buz dan gorók. Báiyain, onorá bicí sinta fikir gorón, fottek gua manúicottú sinta fikir gorá foribó. Saiyó, aññí ziyán añárar no. Aijja háirat ná hañdó hon asé? Añára fonná foittá aiccí bóli óre bainno decór háirat háiyore fonná forir bóli ziyán ekkán elzam der. Únoré hoóidde tuáñrar maa bafe eçé Ruáingga kemfor mazé háirat nohán né? Tuáñra dhoilla boilla bibinno decór mazé giyó de, Amerikat giyó, Australiyat giyó, Kanada giyó, Switzerland giyó, Japan giyó, Malaysia giyó. Eçé ódode inú ciyaror kaáth yus gorí gorí óre onorá háirat ókkol nohón né? Eé? Hotá hoité ekká gorí báfi óre hoiyó na. Allah taala koumoré sóhi buz dan gorók. Yián sára ar kissú hoibár nái. Cómoi añára bicí leit ói giyói. Bicí cómoi leit ói giyói añáráttu. Kintu cámor mustakbol ekkán bosór cúdu thaim lo. Añárar activities dehíyore añáráre has goríbar cúzuk dibo de fura pithíbiye. Hamasor activities thík accíl de tálla bóli óre tarár main hádof ziyán accíl, yíanolla bóli, yíanottú tará ek muhúrtolla, ek minútolla foijjonto no lore. Ótolla fura duniyaiye taráre ki goijjé? Modot ókkol gorí aiyér, taráre modot goijjé, tarár yíanor mazé sádinota laf goijjé. Endilla adorcó loiyóre cámnor mikká añçá foribó, thiañ hodún báiyain kissú noó, hodún sáta ziníc. Kintu woton hoóde yían boóut boro ekkán niyamot. Woton hoóde yían endilla ekkán niyamot. Yían zará Ruáingga kemfor mazé asón, onorá buzón yían.